Ano ito? O, di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. Hoy! Knock on your Kumusta? door, Ano na kita? wake up the tap. Buruhay pa? Buhay pa ngaya Kuya Josh, pero libong na. Like the love Relibong na mga friends. say you're gonna Libong na konsisay talaga ang dapat na magtukaw. little girl, Libong na, time to sleep. relax lang kita. Relax lang ang bilog na syudad kan Legazpi. Relax lang ang probinsya kan Albay. I hold you near. Tabati, mainit-init pirmi ang panahon. Dipisil kung makakidit kita nin marhay. Door, ring on your bell, tap on. Relax lang, pero paragos kitang mag-monitor kan mga sitwasyon sa palibot. Moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. Dapat pirmi kitang naka-antabay pirmi sa mga pinakahuring kaganapan. Pinakamainit na balita. Basta kita mga friends, tayo paglingawan na magtagang ngirit-ngirit man giraray sa Oro Aldaw. Time to sleep. Sabi nga ni baga, laughter is the best medicine. How? Sa gabos na mga namamatian mong kulog kibuot, iulok mo sa nga iyan, tayo ngayon ang pinakamabisang bulong. Gonna knock on Naramduman ko lamang ko yung sa istorya kang barkada ko. the bell. Ako nga iya, Josh, When nagtutubod talaga nga ako na laughter is the best medicine. tonight, Kang na-hospital nga si... Okay, kang na-hospital, sorry. Kang naghila nga si Irmana. Pirang aldo nga yung day nakakabuhat ta. tapping up. Pirang aldo nga yung day nakakabuhat ta. Pero may makulugon ang lawas. Kaya, ang ginaibo ko, pigparakitik ko sa nangaya, pigparapaulok ko sa nangaya. On your bell, tap on. Sabi nga ni bagay, laughter is the best medicine. Ipigparakitik ko, sagkod nga Kuya Diyos, nasa rambulan na, mas lalugod na day na nakakabuhat. Ring and tapping. Na ito pala, nagkaralapo, nakakakitik. Yan, dapat, sabi nga ni bagay, Sing ang gabos na bagay, dapat in moderation yan. how Day makasobra, day till you say you're gonna makakulang. with me, Tamang-tama sa napirmi. little girl. Day makakidit ni Marhay, pero day man pwedeng so, gara ka na sana dayong pakiaran. Instead of So, saktong-sakto lang. Tamang timpla, sabi ni Kuya Ramir. By the way, mga friends, good morning! Welcome sa programang Aramon Nyato. gonna knock on your door. Sarok may kabangang oras kitang mag-or-irestoryahan, maghirimay-himay kan mga pinakahuring pangyayari sa palibot. Come out tonight. Dakol kitang oras mo yan mga tugang tangani ng magparalitan nin diskusyon. Mantangan sa tuyang news director na regular nitong kaiba sa programa. Iyo an nagkunyang kasubanggi, nagparabidyo kay gara si Andy Mar, tapos nag two battles. This ain't no time to sleep. Let's Yeah, para mientras mga friends, ako muna sa indong kaiba. Ngunya na aldaw nin Lunes, pizza, anong pizza na baya ngunyang Kuya Ramir? Pizza Otsuna kan bulan kan Mayo. down here. I'm gonna knock on your door. Yeah, ako po mga friends, si Joshua Bino ang sa indong lingkod na nagpagunting na tamainit ang panahon. Night Pero ngaya, ang tunay ngayang katuyuhan kayan, tangani ngayang maitago. So, bakanting espasyo sa tahaw kan sa imong, ano ngaya, bumbunan. ring and tapping up. Yeah, pag iyo baga mga tugang ang kunyan-kunyan, ang technique, pag medyo manipis-nipis na talaga, talo kung medyo manipis na talaga ang tahaw kang payo mo. Magpagunting kang haliputo na maray, tangani day masyadong reparo. Come out tonight. Arog kining panahon, kunyang pa, preskuhon palugod sa pagmati. Until you Di ba? Uy, by the way pala mga tugang, anong nangyayari digi sa tuya sa palibot? Tagarinari riparuta. down you Garinari riparuta. Mainit pirmian na sitwasyon. down until you say Dapat pirmi kita mga tugang na hydrated.
Sabi nga ni kato kang nakaulit dyan sa DOH, si Dr. Rimpilio. Ngunyan nga yung panahon tabi, Josh. Dapat ano ka lamang 8 to 10 glasses of water a day. Tangani nang ma-maintain mo so day ka baga ma-dehydrate kang init kan panahon. Ta dipisil na ang ma-heat stroke mo niyan. Dipisil ang ma-heat stroke kaya medyo di kita masyado makabalad tabi mga tugang. Boda day makalingaw na magtaga-inom nin tubig. Tayuan ang kumbaga primero o numero unong kasangga, numero unong kalasagta sa mga helang na nakukuha pag-arog kaining tag-init. Ehemplo na dyan syempre heat stroke. Di ba? Kaya sabi pa, stay healthy nga, stay fit. Pwede man pag malimpoy na magtaga kunyan lamang, magtaga jogging, di ba? Tangali ng medyo ano man kita, medyo healthy man giraray. Balansyado man giraray sa tuyang kalusugan, di ba? Boda, pag may bakanting oras, kung mo man magtagalibang-libang, no problem yan mga friends. Wala tuong yan ang mga, kunyan, wala tuong yan ang mga beer plaza baga, ano? Wala tuong ang mga pistahan. Sus Mariusep, Kuya Ramil, kunday sa nakitang trabaho, siguro, pero may kitang yaan sa pistahan. Pagbulan baga kan Mayo mga tugang, pagbulan kan Mayo, kunyan iyan ang pigaapod na Putok-Batok Festival. Hata ngayon na Putok-Batok Festival ngayon. Pagbulan kaya kang Mayo mga tugang, dyan ang makakuha kanin halos oral daw pistahan. Halos oral daw pistahan talaga. Duman nga ni sa Muya, Kuya Ramirez sa First District, halos oral daw piyesta. Kaso hapon baga, piyesta sa Padang. Nakon? Piyesta man dyan sa Barangay Panarayon kan baka kay Albay. O, mamili ka sa naman ang gadkidudumanan mong harong. Di ba nga ni kayan Kuya Ramir? Mas kira yung kikabistado. Basta may fiestahan sa sarong barangay. Minaduman iyan. Minaduman iyan. Igo nga na akong bistado sarong babae. Taga dyan sa barangay. Dyan sa Bagtang, Kansagpon. Yan. Minaistoryan sa Kuya Ramir. Ako nga Diyos. Maski nga di ako imbitan, maduman niya ako sa pistahan na barangay. Gabos nga dyan, kapamilya ko ang teknik nga kaan, kada madagusan mong harong, pag taga-apudan mo sa nangyan, tita o kaya tito, ngaya, mabisa nga to, pipa kamusta ka ngaya ni mama, dahil ngaya makadigdita, may namamati, ako na sa napig padigdi. Pero sa buot-buot kaya itong binisahan, sisi man daw ngaya ini yung babayang inita, basta na sila nagbisa. Siyempre, pag-arog ka mga tugang na nakadagos ka na sa harong, nagbisa ka na. Maski na ikabistado kang kagharong, papadagusong ka. Siyempre, alangan man sabihin na, day ka ngaya magdagos na kita, day man ikabistado. Pagpiestahan mga tugang, open yan para sa gabos. Iyan ang mga teknik. Mga teknik yan na turo sa tuya, kan itago tara sana sa pangaran na Trixie. Diretso ka sana may balo na ano nga pod kayo may balo na plastic. Sabi ka ni Kuya Joe, ang paborito kong putahe nga sa pistahan niya Diyos, Pacheco. Unya ko bago yan sa pandangog kong Pacheco na yan. Ngunyan ko sa niya ko inadahog sa imong Pacheco. Ano niya kong Pacheco? Yung yan ang pinalipot na patosi ako. Yan ang mga terminolohiya kan mga ano palsok lang. Terminolohiya yan kang mga fiesta boys and fiesta girls. Puchiko palan, Puchiko. Courtesy of Angel Mustasa. Puchiko. Yan, patosi ngaya ako. Iyan pala mga tugang, iyan ang pinaka-the best na putahe. Sarong plastic, mga 5 putahe iyan. Sa sarong side, may minudo. Sa sarong side, may apritada. Sa gilid, may tahada. Sa tahaw, may igado. Siyempre, ang panlima, day mapahudyan, ang favorite of all time. Ang halaba, pero sadit-sadit sana.
Ang day na lalaos, syempre lumpia. Diba? Good morning, Kuya JJB. Good AM po. Live tune in. LA Drive, Gogon, Legazpi City. From 8031. Wow, si Bossy. Huna ko kung ano ng LA Drive. Diyan man sana palang sa Lakandula. Huna ako, Kuya Ramir. May nagbumati na sa tuya sa ibang nasyon. Tanya ko, LA Drive. Diyan man sana palang sa may Gogon. No rin tabi busing ang pista dyan sa Gogon. Tangani nang makapag-prepare lamang kami. Buda, pagpistahan mga tugang, dapat magtaga-fasting ka ma. Magtaga-fasting ka. Dito sa nang kaunon mong pamahaw. Magtimpla ka sa nang kape Buda Ibo. Solve na yan. Tapos, pakatimpla mo kang kape Buda Ibos. Saro sa nang Ibos. Solve na yan. Tapos, suguto mo, titipunon mo hanggang ugto. Yeah, di ba Kuya Ramir? Ang iba nga nang nakikipista. Dahil nang muro maluto ngaya, Diyos. Dahil nang muro maluto. Puro sa nangaya, Kuya. Puro sa nangaya ulam. Di ba? Good morning po pala kay Bossing Jeril Aranya. Si Sir, ano pala ining nag-text sa tuya, si Sir Jeril. Maray na pagkaaga tabi sa imo, Sir Jeril, and happy listening. Sana maugman sa imong pangudtuhan ngunyan. Usapang fiesta mo nakita ngunya na primerong kabtang kang programang Aramon Nyato. Habang nagtatagahangos-hangos pa kita, tadakol kitang dinuman ngunya na pagkaaga. Usapang piestahan mo na tanganing ganahan kita. Paghururon bang ang pagkaon, ganado permi ang Pinoy. Dahil nagpapahod dyan ang Pinoy pag-abot sa foods. Diba? Oy, so mga nagbibiyahe ngunya, iringat po kita sa pagbiyahe. Dahil paglingawan ang sa indong seatbelt. Dahil paglingawan ang sa indong helmet kung kamo nakamotor. Dahil pagsuulugod ang helmet kung kamo yaon sa four-wheel vehicle. Ay, pwede man baga. Ngaya, pasiguro ngaya, Diyos. Iyan ang pigasabing dobleng pasiguro talaga. Pero tawi mga tugang, ang helmet iyan. Pero sa kada pagprograma, kada nakakasingit kita lagi sa programa, permit ang pigpaparumdum iyan ako niyan. Helmet na iyan. Sa urual daw kita nakakahiling man Kuya Ramel, ang helmet, pigpapasulog, ang siko. Oh. Sabi ni Bossing Jeril, June 12 po, pero kami po nagsabay sa October 24, Legazpi. Wow! June 12, kasabay palan ka na araw ng kalayaan ng fiesta dyan sa Barangay Gugon. Kaya kung fiesta na dyan sa Barangay Gugon, kung tagasain ka man na lugar, malaya ka na pumunta, makifiesta. Diba? Basta dahil sana makasobra sa mga mamantika, Kuya Rams. Dahil sana makasobrang maray sa mamantika, buda partneran mo ki tubig. Balik kita sa tubig. Iyan, pambalanse lamang. Kang init kan panahon, init kan payo, init kan namamatayan, init kan politika digdi sa syudad kan Legazpi, asin kan probinsya kan Albay. O bueno mga friends, mapahingalo kita nindiit na minutos para sa commercials ni Kuya Ramir. Pagbaliktad, akul kitang pag-restoryahan, antabay lang po kita. Oras Pilipinas, alas 10:59. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, eksaktong alas 11.
Tanghali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Sinabi kan Department of Budget and Management o DBM na nailuwas na ninda ang 93.8% kan total na budget allotment kan ahensya nin gobyerno sa katapusan kan first quarter kan 2023. Sa sarong statement, binanggit kan DBM na nakapagpaluwas na sindanin kabilugan na sobra sa 2.9 trillion pesos o 93.8% kang 3.16 trillion pesos na specific funds kan man iba-ibang national government departments o agencies as of March 31, 2023. Sinabi pa kan DBM na padago sindang i-ingeneron ang mga implementing agencies na rikasan ang sa indang disbursements as in paggastos dahil ang low cash utilization rates maresulta nin pagbawas sa indang budget sa masunod na taon. Yan ang pangalas 11 Bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep. Mabilis. Magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol Neozep Forte. Ginebra San Miguel. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarine Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, sa sakit ng katawan, mag-Alaxan FR. Tagos sa pinagmula ng sakit. Andae abot kan pahid-pahid, pigtatapos kan Alaxan FR. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bawat bukas ng selyo, may ngiting nag-aabang. Yasi Pressman po for Ginebra San Miguel. Para sa mga gusto ng papremyo, may chance manalo sa ngiting instanalo sa One Ginebra Nation. Tingnan ang ilalim ng selyo o cap ng Ginebra San Miguel, GSM Blue at Primera Light para sa premyo. Sali na sa Ngiting instanalo sa One Ginebra Nation. Sali na para sa chance manalo ng cash up to 100,000 pesos. Motor at iba pa. Terms and conditions apply. Promo duration March 1 to May 31, 2023. Per DOH FDA CFR or permit number 0176 series of 2023. Drink responsibly. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw, Liver Aid Silimarine Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw, Liver Aid Silimarine Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kitang mga Uragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas. Dai lang sa saro, pati man sa iba pang helang, maski kulong ning payo, kulong ning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor.
Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw Maghiras Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghinanyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na Lakaw asin Maghiras. Sa programang ini, sa Indong Makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw Maghiras Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Yes! Yes! Kumusta na? Kumusta na? Yeah, push lang ng push. Push lang everyday. Pray until something happens. Dahil kita makalingaw mga friends na magpangadji sa oral daw. Tangani ng ligtas kita sa kung ano man ng mga katibaadan. Ligtas kita sa mga kahilangan. And ang satuya man na pangadji sa oral daw, gabos na may namamatayan, iyo ang mabulong na. And makaiwas kita sa mga katibaadan. Malagpasantaan gabos na problema sa oral daw na pagbuhay-buhay. And sana maugma lang kita gabos sa life. Dapat happy everyday lang kita. Dawa may mga problema ang buhay. Ang problema, natural na yan. Ang challenge kung paano ta lalagpasan ang kada problema. Diba? Dahil masyado magpagapos sa mga pait ng nakaraan, sabi ni Kuya Ramir. Dahil masyado maka-excited din marhay sa mga dahil masyadong maka-excited din marhay, dahil masyadong mag-worry kan mga mangyayari sa future. Ta future pa man iyan. Dapat mga friends, atindiran ta ang presente. Sabi duman kang nahiling kong anime o cartoon. Ngaya ang past ngaya parte na kan memory. Ang future nga, di kita masyado makaproblema kayan ta future. Pero ang dapat ngayang pagtawan tanin pansin, iyo ining presente. Kaya nga nga pigapod iyan na present, ta regalo nga iya. O, di ba? O, di ba? Oh, by the way mga tugang, good morning kay Madam Nancy Olarte. Good morning po ngayon, watching from Manila. Yes, sa katabi Madam sa Manila, masusog lamang kami. Bad lamang dyan may mabakal lamang kaming pata. Sabaw-sabawan may lamang ni Kuya Ramir. And kay Madam Nathy Boneo Agbu. Good morning po, watching by BHW Binitayan Malilipot Albay. Oy, good morning po dyan sa mga taga Binitayan Malilipot Albay. Ang fiesta dyan Kuya Ramir, December 1 and 2. Good morning po pala dyan kay SK Chairman, kay SK Chairman Saldi. Ano na so apelyido ni Saldi? Basta si Saldi, SK Chairman kan Malilipot. Good morning sa imo tabi sir. And good morning man kay Sir Joe Clavisillas. Yan, kung maduman nga sa festahan, iwasan ta ang mga matatabang pagkaon. Correct yan, correct. Correct yan, tangani nang iwas kita sa high blood. Bati mahal baga kuya ang pang-maintenance sa kunyan, sa high blood, lakon. Ingat-ingat lang kita. Uy, anong nangyayari tabi mga tugang? Kumusta ang sitwasyon kan palibot? Lalo na pag-abot sa illegal drugs. Takan mga tuminalikod bagang taon kan panahon ni Presidente Duterte. Minsan mabalitaan ta na sana dyan. Kunyan, may bigla na sana ngayang minatumba dyan sa kunyan, sa gilid. May bigla na sanang mabaritaan kita. May tuminom ba na ngayang kunyan, opisyal? May tuminom ba ng pigasabing pusher? Di ba? Sagkod mo yan nga ni, ano pa yan eh? Issue pa yan, pinag-hururunan pa yan, sagkod sa kunyan. Yan na issue kang extrajudicial killings kang anti-drug war campaign. Di ba? Ano ang nangyayari ngunyan mga tugang? Gari na mamalaysiyahan kan iba. Gari ngaya nagbabalik ngaya sa dating sitwasyon.
Puun baga mga tugang kang mga nakaaging aldaw, sunod-sunod ang pinagkukondosir na by bust operation kan mga otoridad. Yaon dyan ang kunyan, ang PIDEA, ang PNP, magkasurug-surug iyan na nagusugpo kang kuan, nagsusugpo kan illegal na droga. Latest nga ni mga tugang, so nangyari dyan na by bust operation kung saan na dismantle man sa pigsasabing drug den dyan sa barangay Gugong. Pero uyog-uyogon tabi rin do, siyam so na-arestar na mga persona, siyam na mga kalalakihan so na-aresto duman. Kan pinagsararong persa, pinanginutan iyan kan PIDEA Albay Provincial Office, siyempre sa leadership ni Provincial Director Noe Brigel, katuwang ninda sa Legazpi PNP, siyam so na-arestaro, yuguyugon mo yan Ate Angel, siyam na mga persona, ang pinagkakahaditan kan na mga residentes na kan publiko, gari ngaya Diyos, nagbabalik ngaya sa dating sitwasyon. Aron tado tabi mga tuga ang mga detalye, kaya na ikinondosir na anti-drug operation kaso hapon, buda kumusta ta naman ang sitwasyon kan na droga digdi sa probinsya kan Albay. Kaya bahan ta mga tugang sa linya ang PIDEA Provincial Director Sir Noe Brigel. Sir Chief, good morning po. Maray na agaman po sa imo and kay Ma'am Angel na naka-on board sa DCGB and maray na agaman po sa gabos na listeners kang DCGB. Aha, yes. Good morning po, PD, si Joshua Bino po ini. Live kita sa DCGB sa program. Sa programa nga Aramon Nyato. Makihagid lang tabi kami pili kan detalye kan ikinondosir nindong by bust kaso hapon kung sa inya ni naaresto so siyam na mga persona. Pero po so na-confiscate na pigtutubudan tang illegal drugs and so kantidad tabi PD. Yes po, kaso hapon, magayon so naging resulta kang sa tuyang ginibong series of casing and surveillance operation dyan sa Barriada. And at the same time, magayon man, so naging resulta kang sa tuyang pinatest by sa undercover agents na kang Sabado na kung saan nagresulta po ini kaswapon Domingo sa pagka-aresto kisyam na tao na padagos na na-involved sa paggamit and pagpabakal kang illegal na droga. Ini po, nagdismantle po kita sa nagdismantle po kita kay drug den sa pinagsarong pwersa po kang PIDEA Albay, PIDEA Regional Special Enforcement Team and PIDEA Catanduanes, and at the same time kang Legazpi City Police Station nagkanda kita ng dismantling of drug den through by bus operation. Ito pong ginibota. So duman po naka-confiscate po kita kay more or less 13 grams of shabu na nasa more or less 78 to 80,000 pesos ang kantidad kiyan dyan sa kalye. And then, na-arresto naman po naman. So, nagme-maintain kang drug den. So, tagsadiri kang harong na sigtutugutan na magparaduruman ang mga tricycle drivers and iba pa na maggamit pinagbabawal na droga sa iyang residensya. So, aside po kang nakonfiskartang illegal drugs, naka-confiscate man po kita duman kay mga drug paraphernalia and at the same time nakuata man by bus money na ginamit. So yan po, kaswapon po. PD, sunad ako po nindong siyam na persona. Ano po ini? Mga baguhan po ini? Kumbaga dati nang nasa watchlist po kang PIDEA. To say po, sir, ang kadaklandig din sa mga dati tanang tinabangan through community-based drug rehab program. Ang iba din nakagraduate na nga ni. So, nailing ta, nagbabalik na naman sa dati nindang bisyo na kung sa inwara man sindang makukuha ang karahayan dyan. Kaya ang diskartita lang yan, kung abot talaga ninda magbago, bako na lang pusher ang papailan takik kaso o patong-patong na kaso. Pati na po ining mga users na dahil talaga na disiplina, tinabangan mo na nga tinabangan na kang gobyerno, purog na kang LGU, digdi sa Legazpi, ng City Government of Legazpi. Grabe na ang gastos sa inda, grabe na ang oras ang sinayang para lang sinda mamaray or marihap. But then, nagbalik na naman sa dati. And sabi ko nga po Kasubago, ining lugar, nakulang reklamo
hali sa mga agong-agong ka mga tricycle driver na padagos dyan nagagamit. So, dumangani po sa siyam, ikaw duman po kitang naaresto, kasabay na itong maintainer kan drug den, na sinda po nagkakayod kaya tricycle dyan sa sentro kang Legazpi. Medyo difficile po pala yan. Kung halimbawa, nagtatrabaho pala pero nakatama. Yes po. And ito nga pong saro, dahil ko na lang i-mention ang and then ang lugar. Mo sabi sir, nagdalagan pa kami kasuhapon or madali na magpanggi. Paduman sa iyang barangay, nag-agad kitang assistant sa elected sa barangay council duman na i-rescue so akit niya na minor de edad na kung saan pinadlock niya sa laog kang arong para makaduman lang siya sa drug den. Sukod sa biyon, pinadlock mo so akit mo, dahil mo tig-isip pa kung magkaigwa dumang chiri malaso or magkaigwa kikasulo. Ganda itong akit, And ang tuyo mo lang, makagamit ka lang sa illegal na droga. So, yan ang makamundo. Duman, igwaman po duman sa rong visitor na binayaan niya. So, tiga-ataman niyang mahilang na mga mainpapa niya para makaduman lang siya, para makagamit lang sa illegal drug. Po ba yan na kalala? So, ginibutang operations. Igwa duman, tricycle driver, siya mga aki, mas pagsabu, pinaimbit ko, sabi ko, imbit pinambakal mo ito kibagas. Iling mo pa sa bisyo mong wala ka man na makukuha ang karahayan. So, yan po, sir, medyo kaya kita digdi sa PIDEA, katuwang ta ang iba pang units, padagos tang hahanapon ining mga drug din digdi sa Legazpi para mapundo na po ini kasi sa kuyang opinion lang, hanggat may drug den, garon dai matatapos ang kampanya laban sa illegal na droga, hanggat may matagas kampayo, talagang mapapagalang kita na tapuso din. So it's time na pati ining mga matatagas ang payo ng mga nagagaramit kay puwanta naman sigurong pailan iniki nagkakanigong kaso. Iyo po, gaarog po palang gato pwede kalalaan kumbaga urge ninda na makaduman talaga sa sarong drug din pero sa indo po anong kumbaga nahihiling nindong rason kung nata ining mga naladakopta although nag-agi na ini sa mga tamang proseso kumbaga mas tigpili nindang magbalik man graray sa bisyo. Saro lang yan, nahiling ko lang dyan paurotro na impluensya kang mga padagos na na-involved sa illegal drugs. Kasi kung isipon mo po, marehab naman yan gabos na mga users kung sa sadiri mismo ninda, abot ninda magbago, wala man po kitakahan mangyari, wala man kitang magigilibo, kaya kaipuan ta ng gumibok ipaagi para madisiplina ining mga tao gini. So, hanggat igwang tao, hanggat igwang drug personality na nagtutugot na ang sarong wrong o sarong establishmento gamiton niya bilang lugar kung saan nagagamit ipinagbabawal na droga or nagpapabakal illegal na droga, padagos na madidemonyo ining mga users na tinabangan ta na maggamit kaya na illegal na droga. Iyo po, ini po pwede baga, syempre mapon iyan sa puon, kung baga may nagsusupply. Sa assessment na po pwede, saan po nag-aarali ining mga nag-aarabot sa probinsya na mga illegal drugs? Ano po ini pwede? Gari may na mamonitor ka mo na may mga suro sindikato man na presente digdi sa probinsya? Aram mo kaya sir, i-base na lang ini before Holy Week. Kung matandaan mo, igwakitang nadakop na drug courier. Balik pa sa Marikina ito dakulang kantidad siya mo ang nakonfiskar pa naman. Pero digdi kaya dakul pa and iyan nga lang sutig sabi me na ining mga drug personality na ini urog na itong mga convicted na yaon duman sa Muntinlupa. Talagang nagagamit pa kin mga tao na hiraon digdi para padagos ang kaignan transaksyon. Iyon nga lang po ang tigasabi me, ang mga nadadakop na mga pusher dahil man niya na labot kung makonvict sinda or ma-acquit sinda sa indang kaso, sa pag-abot sinda duman sa pag-abot sinda duman sa Muntinlupa or sa National Bilibid Prison,
padagos manggiraray na nakakatransaksyon ka illegal drug. So, yan man nga ng pangapudan ta sana na mabantayan man duman ang mga inmates, sa mga convicted inmates talaga na na makakonect sa outside world. Para mapundo na talaga yan. So, rest assured man po ang Gabos del Bayano na hanggat yaong kami digday, katuwang ang iba pang units, ang Philippine National Police, ang NBI, and other law enforcement unit na nag-operate sa drugs, dahil po kami makaturog, dahil kami mapundo digdi sa kampanya laban sa illegal na droga. Dapat pala talaga PD, mapundo yan, pundo man sa pinakapoon. Pero digdi po PD sa probinsya kan Albay, if you are going to rate po ngayon halimbawa, perang porsyento o gurat no pa kadakula ang problema kan Albay when it comes to illegal drugs po PD? Sige, sa Albay always naman manageable ang problema sa illegal na droga. Kasi kung sa tuyang sa tawang ki-assessment ini, sa hiling ko lang talaga, ining mga matagas ang payo. Ining matagas ang payo na padagos na nanguulakit. Nanguulakit para magamit giraray itong mga binulong na or nirehab na. Kaya nga po, sabi ko sa inyo, talagang tigahanap yan sinda para mapuo yan. Pero gabos na bagay po ini, dahil mangyayari, kung dahil kami tatabangan, urog na kang Barangay Anti-Drug Abuse Council na yaon dyan sa indong mga barangay. Kung paturog-turog po dyan si Kapitan, kung paturog-turog dyan si Badak, paano naman po ini mapo ang illegal na droga? Kaya nga sabi ko nga kaswapon, minasaludo ako sa perfect na kapitan dyan sa Barangay Barriadas, Kapitan Perfecto, ang sa iyang konseho dahil nagpupundo sa pag-monitor sa padagos pang naembelto sa illegal na droga. PD ma-redial po ako PD, madali nang maputol ining sa kuyang call. 12 minutes lang po kaya mga tugang ang prepaid. Kung ka baga may call ka, pasensya na ka mga tugang, taday pakitanin pang postpaid. Pero ipadagos ang discussion da si PD, tadakul kitang nakuko ang impormasyon, sustansya sa mga pinagdidiskuter niya. Tama si PD na dakula mo lang talaga ang tabang dapat kan barangay, kan LGU, tangani ng mapuho talaga ng illegal drugs. PD, pasensya na naputol kita, 12 minutes lang kaya pag prepaid call. Pero ipadagos ta po sa tuyang discussion niya na pagkaaga. Kumusta man po ang kumbaga nakukuha nindong suporta hali sa LGU, halimbawa kan Legazpi, buda sa mga local government kan mga buro barangay digdi sa probinsya? Digdi po sa province of Albay, i-compare to sa ibang compare to sa ibang lugar. Maswerte po digdi ang PIDEA. Kasi puun sa provincial level, talagang suportado kita pag-abot digdi sa kampanya laban sa illegal na droga. So, kung sa support po kang local government unit, wala po akong masabi. Pero may po sinda nag-support sa tuya sa PIDEA. And bako man lang sa PIDEA, pati ibang law enforcement agency, talagang tigtatabangan kayo ni. Diyan pa lang po sa Legazpi City LGU, talagang grabe ang support sa tuya dyan. And at the same time, parehas man po kang Provincial Anti-Drug Abuse Council, dyan kay Governor Grex, na kung sa ingani po, nangyari na so pangiturugan ta, na natawang kita ng lote para maka-establish na po talaga kita kang permanenteng opisina kang sa indong PIDEA Albay Provincial Office. Iyan nga po ang saro sa dakulang support na kang provincial government na nag-allocate na kay daga para sa PIDEA Albay. PD maayapot ko po pala ining mga balay silangan takan dati kan nag-attender kami nin sarong pagteripon duman sa Metro Manila. Kumbaga pigatawan ki mandate ang mga LGU na makapagbugtak nin ning mga balay silangan, pero daimang ki gari pigpapataw na penalidad duman sa mga LGU na nagbabalgar o kumbaga dai nakakasunod duman na dapat magbugtak sindanin mga balay silangan. Digdi po PD sa probinsya, ano po ang sitwasyon tadigdi? Actually, sir, may penalidad yan. Pag nag-establish kang balay silangan, maapektaran itong performance mo as LGU. Naramdaman mo po, ikaw po bagang
igwa po bagang audit na tigigibo ang DILG itong sa SGLG, di ba? So kung balay silangan, imposibleng maklear ang bilog na munisipyo. Kasi importante mo po ang balay silangan para duman sa reformatory program kang mga nagpapabakal ng illegal na droga. So yun na yan ang kulang ta na dapat matawan tamang intervention program ining mga pusher na tanganing magbago naman sila. So pag wala pong balay silangan ang sarong munisipalidad or syudad, imposible po siya maka 100 points sa sa audit na tigigibo kang DILG. Kasi saro yan duman sa hiling unta po. Opo. Pira na po PD ang munisipyo di sa Albay na igwa ki mga arugay ni na balay silangan. Apo lang ta po. Sa Libon, iguana sa Libon, sa Ubilyar, iguana, pababa kita Kamalig, iguana sa Kamalig, Siligaw, baka next month, iguana man, digdiman po sa 2nd District, aside kay Kamalig, iguana po si Legazpi City, iguana man, duman po sa 1st District, si Tabaco, igwa, si Malinaw, igwa, si Malilipot po, igwa. Tinda pa lang po, pero yan, 8, parang 8 pa lang, igwa. 18 kita digdi. So, nangangapudan kita, baka nagdadangog sa endo so mga mayor, o nawara pa, o ano na mga mayor, dahil po kita ang para karaturog, magpag-ibo na po kita kaya balay silangan. Iyan ang kumbaga pigasaladuan may sa imong PD ta pag minataram ka talagang daing kumbaga duro diretso matamaan pero tama yan PD mananggad ta dakulang tabang iyan duman sa mga nagagamit ng illegal na droga na kumbaga makapagbagong buhay sinda pero dakul pa po palan ang daing daing balay silangan di kita PD ki kunyan kumbaga kipigtaw sa indang talaan na aldaw na dapat sa araw kening petsa makapagpatindog na kamo ki balay silangan nindo. Sa tuya po kaya, considering na dakol na factors ang pagpatindog ng balay silangan, data man sinda kayang presyoron. Pero muya nga ang sabi mi sa inda, tigtatabangan mi po sinda kung paano, halimbawa kung sa pagtipid, kung kung dahil talaga kaya magpag-ibok maray na klase na building, iman ang tigigibo mi sa inda, paghanap ka mo, building, luma o bago na pwedeng establish na ang balay silangan na pwedeng gibo na reformatory center para mapabaguta ining mga nagatinda kay illegal drugs. So, walang requirement, sir. Basta kaipuan lang dyan. Iyan nga ning ka-size, kaya maski nga ni sa dayot lang, itong barangay hall nga ni, so sa Ubilyar nga ni, dating lang to, barangay hall, ginibunindang balay silangan, luma ng building. Ito pong sa sa Malilipot, dating police station, kinonvert nila sa balay silangan. And sa Libon, pareha, sa Ditman lang. Tayo man nangangaipuhan, kita ko lang pondo para ma-establish ang balay silangan. So political will lang kang sa tuyang mga elected officials ang tigaanap sa dyan para man mapadagos ta ining kampanya laban sa illegal na droga. Ta importante yun po ang balay silangan. Kopya PD kumbaga yan tabi mga municipal mayors so mga munisipyo na dinabangit ka sa bago ni PD magtaga or excusar naman po kita tangani ng mapuho ta talaga ining presensya kan na illegal na droga sa palibot. PD dagdag na lang pong question pera na po so drug cleared barangays ta digdi sa bilog na probinsya. Digdi po sa tuya ang out of 625 na drug-affected barangays as of month of April, tigwala po kitang naipasa sa Regional Oversight Committee na kung sa declared naman ninda as cleared na 553 barangays. So tigwala lang po kitang remaining na 72 barangays na lang. And ito man pong mga dai nakasabay duman sa drug affected itong tigabot na unaffected barangays, gabos na naman po ito na isubmit
sa Regional Oversight Committee na kung saan tinawa naman po ninda ini citation as drug-free barangays digdi sa or drug unaffected digdi sa probinsya ni Albay. Hopefully, PD. Pero sa hiling tabi nindo, kaya daw kan probinsya kan Albay na ma-declare na drug cleared within this year o mga pirang taon pa ang kaipuan aboton? Kayang-kaya, sir. Kung gabos magkatarabangan, kayang-kaya. Kasi sabi ko nga dahil man ini kakayanon kang PDEA and kang PNP lang, dahil man ini kakayanon kang LGU lang. Dapat kaya, pag abot sa kampanya laban sa illegal na droga, dapat sabi nga full nation approach. Mapuong kita naman sa barangay level. Ito bagang itong sa tuyang Barangay Anti-Drug Abuse Council, ito po ang permitted sabi na kaya nga igong programa sa barangay drug clearing dahil gusto tang mapasabot mismo sa mga elected officials dyan sa barangay na obligasyon nindo na kamo ang frontliner digdi sa kampanyata. Kung dai ka mo makikipag-cooperar o kung dai ka mo makikipag tabangan sa MUYA, sa PDEA, sa PNP, and sa LGU nindo mismo, paano taman mapuho ang illegal na droga sa barangay nindo? So igwa nga ni bagadigdi na tigaapod na pwede yan bawion, kaya permi ko yan tigasabihan sa mga seminars na ang barangay drug clearing po wala yan na happy ending happy ending. Wala po yan na forever. May happy ending po. Pag nawala ang droga, may happy ending definitely. Pero wala pong forever ang citation at drug cleared kung papabayaan nindo ang barangay na maging affected giraray o maging malala giraray. Ang problema dyan na kung saan baka bumalik ka mo sa estado kang panahon na kung saan lang nagilid-gilid, mahiling mo na nag-aarabutan. Igwa na po digdi sa Legazpi, alat-alaton lang nindo na masampulan sa ini. And definitely, sabi ko nga sa mga barkada kong kapitan, pag abot sa droga, wala kitang bararkadahan, pag nailing ko na nagpabaya ka mo sa sendong trabaho, talagang pagpasensya na nindo ako, pagpasensya na nindo ang sendong PDEA, kasi papabawion mi ang citation sa ito. And nangangapudan man po ako kung may nagdadawag digding mga elected officials, kaso hapon medyo napikon ang sa endong provincial officer kasi napudan ko sa sarong kagawad dyan sa baryada, abo magtitestigo ta nagre-rebanda siya. So sabi ko kay madam, may panahon ka sa kuya and papaadalan ko na ini sa samuyang legal officers kung ano ang pwede ko ikaso sa iya kasi sa batas Section 9 yata ito kang Republic Act 9165 may kaukulang pagkakakulong ang nagsasayuma magtestigo. So alato niya lang ako, prepare ko lang ang mga documents, sasampulan ta na po ini ka boss, pakaulang sa user, so pusher, pati na po ining mga nagpapabaya sa indang trabaho. Alright, PD, Tabi, thank you very much. Okay na kami. And ako lang salamat po sa Indo. And congratulations sa sarot na naman indong matrayumpong pagsugpo kaining drug den digdi sa syudad kan Legazpi. Yes po, thank you very much man po sa oras. Alright, so yan tabi mga tugang ang Provincial Director kan PDEA Albay, si PD Noe Bregel. Yan, bay sa natabi pwede ta mga noarin, baka mag-agda naman sa kuha sa Angel. Magtaga lakaw-lakaw ngaya kita Diyos. Yan. So, yan tabi mga tugang, at least nadangugtaan na kapaliwanagan ka na PDEA Albay, buda sa indang mga warning, lalong-lalo na sa mga kunyan, mga kapitan, buda mga opisyalis di barangay, tasinda pa lang talaga, iyo ang dapat na nasa, kumbaga, iyo man ang nasa frontline, saro man sa trabaho rin da, iya na tumabang sa mga otoridad na masugpo mananggad talaga ining illegal na droga sa satuyang komunidad. Mabalik kita mga tugang, taod-taod, dakol pa kitang pag-irestoryahan, oras, alas 11:35. An oras hatod sa Indokal. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. United Home First Sulfate Iron.
Healthy blood, kaya may healthy glow. Ginebra San Miguel, iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep, mabilis, magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine maleate, Paracetamol, Neozep Forte. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Paraiso Beer, a taste of paraiso. Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Huwag nang magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Ang dapat babakunahan na, mahalaga na bata pa kahit matatanda. Bakuna muna, una sa lahat. Yeah, do it na yan. Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. Ang tugon ni Lola, dai masupog maghapot. Asin, hanapon ng check. Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one. Bulong sa may edad, Asinaki. Para sa may edad, Asinaki. Hanapin ang check ng right man, hanapin ang check ng right man. Pag may check, correct. Hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Maraming love na moments sa trabaho? May igi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, di ba?
Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life! Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro. Drink responsibly. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Ring on your bell. Tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock. Oy, balik kita mga tugang sa programa Aramon Yato. Digdi sa radyo DCGB. Pasensya na Kuya Jun, tanapasiram so basa ko kan chismis sa Facebook. Natanaw kitang mga Pilipino, pag may nababasa kitang chismis sa Facebook, lalo kung showbiz, talagang nalilingawan ang kunyan, nalilingawan ang mga dapat gibuhon. Kaya di kita makapasobra sa chismis, nakakalingaw talaga sa gibo. Minsan baga, kakadaral-dalan na dyan sa gilid kan tinampo. Alas 11:30, dahil pa pala nakakasap na. Uy, good morning po pala dyan sa Bicol University College of Engineering. Sa Panginot iyan ni Dean Engineer Amelia Gonzalez. Yeah, may dakulang aktibidad dyan Kuya John kung saan so mga research kan mga kunyan, kan mga estudyante iyo ang kunyan ipipresentar. Pighiling ko sa mga kumbaga mga nabilog nindang mga produkto, nabilog nindang mga teknolohiya. Mga magagayon talaga, talentado man talaga ang mga engineering students dyan sa Buseng. Ngunya na aldaw, dakul sa mga bisita dyan, katakod iyan kan kumbaga sarot nindang aktibidad, pigaapod na Techno Fair. First International Research, Community Extension Service Engagements and Technology Summit. Yeah, may tema ining reinvigorating excellence through intensifying scientific innovation, transcending cultural diversity, and resurging socio-civic involvement. Yaon duman ka sa bago na hiling ko si Albay Governor Atty. Rex Lagman. So representantes man ni Ligao City Mayor Fernando Gonzales, and so representantes ni Congressman Joey Salceda, and so iba pang mga bisita. Katakod kaya na Techno Fair dyan sa Bicol University College of Engineering. Ipipresentar sa mga pinag-aradalan, mga nabilog na technologies, mga imbensyon na nagkapiraman dyan ng mga talentadong mga estudyante kan Bicol University College of Engineering. Nagpa-share kita naman ka sa bago ko inal. Matawo-tawo talaga. And tod mabalik naman kita tanganin ng makaisip pa lamang kita ng mga dagdag pang mga impormasyon na maihiras taman sa mga paradangog dito sa tuya sa DCGB. Bueno mga tugang, relax lang muna kita dyan. Dangugun ta muna ang bareta. Hali dyan sa luwas. And gunyan, makakaibahan ta ang babaeng walang pahinga. Ange Galero. Ate Ange, good morning. Pasok. Ano na success ka na? Iyon na, success na. Nakahanap mang ginari kita mang tukawan. Abo magandang sa sarong tukawan? Day na kayo? Day na muna?
Baka bigla kang alsahon. Oo. Murot na pabuhaton man kita. Ano nga, go. Anyway, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, talagang desidido ngo niyan ang Legazpi City Veterinary Office na mapakarhay ang sistema kan pag-ataman ng mga hayop o kaya mga ataman na ayam asin ikos digdi sa syudad kan Legazpi. Ini ang rason ko na pinarapod naman kan City Veterinary Office na pamayon ni Dr. Manny Estepona ang mga barangay captain na sinibapang mga opisales kan sendang konseho digdi sa syudad kan Legazpi para ipagurumdom ang importansya kining barangay responsible owner of dogs o ining BRAD program. Sa pagkikipag-uron kan DCGB News kay Sir Bong Samar na saro sa mga personahe kan City Veterinary Office sa iyang sinabi nangunya na pagkaaga barangay 1 to 35 dangan taud-taud na pagkahapon yun naman ang mga natatadang barangay sa syudad na pinaapod nila sa Legazpi City Convention Center. Sigun kaya sa iya, maski na daw na puga-puga na ang espersos ka na gobyerno lokal ka Legazpi na magkatarangkas o maiwasan ang mga balawag-pagaw na ayam digdi sa tuyang palibot, igwaman giraray nin mga nagrereklamo manungod sa presensya kan siring na bagay na apwera nga sa nagiging eyesore ini sa satuyang palibot nagiging patakot pa ini sa satuya dahilan sa posibleng magkausa ini aksidente kaya emerhensya sa lalo na sa mga barabarangay. Nahagad man ngunyan ka napamayukan City Veterinary Office iyo ang talagang tabangan sinda kan mga barangay officials para mapahiwas ang impormasyon manungod sa siring na programang nabakapan man nin ordinansa sa gobyerno lokal kan Legazpi. Yan tabi Joshua, ang informasyon man narididi sa LC3 kay Bansi Boy, Ange Galero, DCGB. Yes, thank you very much, Ange Galero with Boy Mata sa Mobile. At tama yan mga friends na pinagigibo dyan kan City Vet Office kan Legazpi City. Tanganin ng minsan kaya iyo ang nagkakausa minsan ng mga aksidente sa mga motorista. Bako sana sa motorista ang kahera kundi pati naman so nabubundol na ayam. Diba? Kaya sa mga owner, syempre dapat nag-ataman kita kayan, atamanon tanin tama, atamanon tanin na marhay. Dahil pagparapabayaan na magparabalag-balag sa palibot. Tabati pag iyan nakadeskuido, dipisil ng hanapon ang tag sa diri kaya. Oy ba ng mga tugang, advisory lang sa mga motorista, sa mga ma-drive ni na bihikulo. Taud-taud na hapon ba ito tres? So opening program kan Magayon Festival ano. Sa kundi ako na mamali tabi mga friends, alauna close road na tres ano alauna. Close road na pundo man sa may Peñaranda Park sundo diyan sa Kabangan. Ang parada mapuon tabi mga friends diyan sa may Villamor, sa may gasolinahan baga dyan sa Villamor, dyan mapo ng parada, sundo yan doro diretso duman sa Peñaranda Park. Medyo dakol ang kasarabay kaigwanin na kunyan band competition kari huro halaba ang kunyan ang parada dyan taud-taud. Kaya medyo halaba man so pinag-close na mga tinampo. Pero moment na matapos iyan tabi mga tugang, ma-resume ang kunyan ang bulos kan trapiko dyan sa main highway kan syudad kan Legazpi. Pero igaman ki mga ipigtalaan na traffic rerouting tanganin ng day mapundo ang dalagan kan trapiko lalong-lalo na sa mga nagsasaraod nagsakay ng mga pampublikong vehicles and sa mga may mga private vehicles na may importanteng piglalakaw. Yan, so basahon ko ining advisory na ipinalawas kan syudad para sa Magayon Festival 2023. Pinost ini ni PSO Chief Roles Guerra kasubagong aga. Drum and lyre corps competition palan ini. Assembly time is 1 PM. Assembly area dyan sa Junction Villamor Subdivision hanggang Kabangan Elementary School, and mapoon ang parade proper alas 2 ang pagkahapon.
Yan, sumaging ruta tabi mga friends kan na parada from Junction ICR Avenue o dyan sa may Villamor Subdivision. Maagi ni dyan sa Rizal Street, straight pasiring sa Rivera Street, left turn to Governor Locsin Street, and left turn to Peñaranda Park kung saan dumana matapos ang parada. So expected ang volume naman kan mga tao dyan sa mga nasabitang lugar. Iringat-ingat lang po kita mga friends, dahil kita masyado makabalad, magbalong kita nin tubig. Sabi nga ni Chief Isguera Casubago, so may mga kamatian niya, may surusi pon abo. Dahil na mo na magkunyan, likaya na mo ang magluwas, makisalamuha sa dakol na tawo. Igwaman ki mga coverage ang media. Baka duman lang kita magtagadangog na. Dangog kita mga tawag sa DCGB, tatawd baga magbugaman ki mga impormasyon. So, itataltag na kunyan. Itataltag na reporter dyan sa lugar. Unis sa mga road close tabi mga tugang susog duman sa pinost ni Chief Rolis Guerra hali sa traffic advisory kan syudad kan Legazpi. Close o road close Rizal Street Junction Uy Subdivision Road. Pangadua ining Don Imperial Street Junction San Juan S. Esteves Street, ICR Avenue Junction Terminal Road 2, Rizal Street Junction ICR Avenue, and Don Juan Esteves Senior Street. Close man ang Imperial Street, Doña Aurora Street, Father Bates Street, Rivera Street, Rosario Street, and close road syempre ining Rizal Street Junction Serrano Street, and close man ang Governor Locsin Street, Rosario Street Junction Vinzon Street, and sarado ang F. Akenda Drive Junction Vinzon Street. Road close Governor Locsin Street Junction Balintawak Street, Governor Locsin Street Junction Father Batis Street, and Rizal Street Junction Doña Aurora Street. Yeah, mantang one-way traffic man and Landco Business Park Road and Serrano Street. Alright, so yan tabi mga tugang. Taod-taod abangan tayo na paradang iyan taod-taod sa naman. Alauna close road, alas 2 mapoon ang parada. Okay, para sa mga dagdag pang bareta hali dyan sa luwas, yaon man kay bata from Southern Barangays kan Legazpi and sa gobyerno probinsyal. Sir Al Mario, please come in. Thank you so much, Sir Joshua. May nito na. Nagralapiga na ang ibang supporters ni Mayor G. Rosal digdi sa may Labican City Hall. Sa init kan panahon asin udto na pati para dipinsahan ang posibleng mangyayari sa City Hall sa indaman na pagkapahayag kan mga sentimento nin pagsuporta sa alkalde. Yan ang latest na sitwasyon kanyan, Joshua. Digdi sa Albay District, digdi sa may atubangan kan City Hall, asin Peñaranda Park, mas nakul sa mga nakapula sa iba-ibang parte kan ng City Hall. Pero pag kiling mo digdi sa Peñaranda Park, digdi nagkakapira na sa nakapula. Mas nakul digdi nakaibang kolor dahil mas nakul ngo niyan naghahalat kan opening kan Magayon Festival. Sa presente digdi sa Peñaranda Park maski udto na so mga staff sa committee kan Magayon padagos na preparasyon lalo digdi sa stage sa Peñaranda Park para sa gigibo na parada at yan competition kan mga participantes sa parada halay dyan sa may Villamor pasirin digdi sa Albay District. Kaya duwang klase ang kolor digdi sa Albay District mo niyan, Joshua. Ang sarong kolor mga mapula naman sa parteng City Hall, digdi naman sa bandang Peñaranda Park iba-ibang kolor naman para sa pag-preparar
kan opening kan Magayon Festival. On the other hand, sa monitoring ta, so IPG team, relax na. Tutok man sila duman sa orientasyon kan tupad sa embarkadero dangan mga educational assistants. On the other hand, sa mga grupo man kan Rosal, yaon digdi sa City Hall, nagbabarantay ang iba yun ang nagrarapiga. Yan Alright. namin gusto ang informasyon digdi sa Albay District, Alarmario. Thank you. Yan, thank you very much, Sir Al Mario, sa mga latest ng sitwasyon dyan sa palibot. Duwa kaya mga friends ang pinagbabantayan ta dyan aktibidad. Iyan na tripo na iyan dyan kan mga supportadores ni government ni Mayor G. Rosal bilang pagpapiling nindanin na suporta matapos nga na itong naging desisyon kan Comelec Anbank na pagdidisqualify o tiga didisqualify ining si Mayor G. Rosal. Nakul sa mga tabong nagpasiriring dyan kasubago kasabagong aga, nagpakakolor pula na iyo ang kumbaga nagpapaabot, nagpapahiling kan sa indang suporta sa indang binotohan na alkalde. And saro pang aktibidad na pinagbabantayan tayo, ininganing paabot na opening program kang Magayon Festival kung saan magkakaigwanin na parada taod-taod alas 2 an hapon. So sa presente pala na sitwasyon, talagang may mga tao-tao pa duman sa City Hall and igwana ki nag-aarabutan man na mahiling ka itong opening ceremony kan kunyan kan Magayon Festival. O ingat lang po kita mga friends ha, tabati grabe yan init. Di kita magparabalad ni Maray. Ang tubig di paglingawan. Kung may payong, magpayong. Kung may kalo, pwedeng isulugan na kalo. Tangani ng day masyadong bantad na Maray. An sa tuyang kulit sa init kan aldaw. Ta magparabalad ka ngunyan Kuya Jun. Posible makakuha ka rin mga hela. Minsan pati makulog sa payo ang grabing init. Grabe, so alimbawa ikaw nagtatrabaho ka, nagbalad ka maghapon, ang paguli mo sa harong talagang makulugon iyan sa lawas, diba? Kaya kunyan sana kita, ruluhay-luhay sana kita. O ba ng mga tugaang kasabay kan sa indong paghungit, kan sa indong masiram na panguduan, ako man po minapaabot nin pasasalamat sa indong pag-antamay sa programa. Inibot kita nin paramentras na pamamaaram digdi sa programang Aramon Yato. Sa lado technical, kasubago si Ramir Tanay, ngunyan Jun Napoles. Sa IT, Richard Astor, asin Tresya Marilitana. And sa newsroom, padagos na nakasubaybay sa mga impormasyon sa palibot. Angel Mustaza, Jenny Machibaleran, Nicole Gloriane, asin News Director Mar de la Cruz. Mga friends, ini an Aramon Yato, ako man po sa indong nakaibahan. Ako po si Joshua Bino. Have a nice day and mabuhay kita ka, boss. Nay, supli niyo po. Ito na